Kümzüngdangba 36, hymn number 36. Tsüngrem dang sentsüwangshi tulu sama, pai asen meyirnok pa chir agütsü, pai pa taküm tenlaka agütsü nung, ajaki tetsü taküm sengken lapok, Kibuba sangama, pa ola angama, Kibuba sangama, nenok pelatepang, tebu dangi aru, Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nem olujang, tapensa tekümtet pa züi ali, tamanger shia dang Tsüngremi nangzü, tesemba zümenen nisung amangra, idang yongji satatok agizüker, Kibuba sangama, pa ola angama, Kibuba sangama, nenok pelatepang, tebu dangi aru, Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nem olujang, mapa tulu pai inyaka sayuogo, Yisu ajanga tepelatsü tulu, ano temerükba temapa dang lir, pa angudang tesüngmangtsü asütsü. Kibuba sangama, pa ola angama, Kibuba sangama, nenok pelatepang, tebu dangi aru, Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nem olujang. Kümzüngdangba 162. Hymn number 162. 175. Tsüngremi ken nem ajak moajang. Tekülemer ajak dangi, temeshi amungnü aser asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Shirnoksa asen Tsüngrem külemtsü asoshi tanaba iba tekülem kilembo ya arogo, nenok ajak kanga dang pela shishia agizükba metetdaktsür. Nüngdaker yamai metet pelar. Taoba Sunday nung asenoki metetdaktsüba ama, tanü ya asenok tapa Thanksgiving sentong, fellowship ajak nung sentong tajunger nema agidagi. Aser iba asoshi kibong shia dang ya mapang sürtemi envelope, tenla envelope lemja arogo. Kar metongi ali nunga nenoki timtima kia, tanüsa mesü kasa, nenoki na envelope ka nung tapa Thanksgiving tenla ta zülur agütsüra bangla kanga dang pelatsü. Tsüngremi asenok dang meimba moatsüba item ajakji züngdanga, Tsüngrem nem tenüngsang tenla agütsütsü kanga dang tetemsü. Anungji sarasadema ajaki shilem tajung agitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Taruba Deobar aji August 20 asütsü. Iba ya asenok calendar nung aliba ama Dimapur Mission Higher Secondary School Sunday lir. Aser iba anogo nung Dimapur Mission Higher Secondary School-i Sümetem Fellowship lua agi aji parnoki sentep bendanga agitsü. Mission School asoshi asenoki teti sarasadem nung yaridagi, anungji iba taruba Deobar asoshia sarasadem nung bilemtettsü asoshi mepishia metetdaktsür. Ano taruba Deobar jisa 20th August, asen arogo nung music festival, music ministry ajanga aja yanga agitsüba lir, aser ibaji yangi main church nung nikongdang pezübaji nung iba sentong ya tenzüktsü. Anungji ajaki sarasadema tariklen iba temoatsü lemsatepba nungji arua agi atentsü asoshi music ministry ajanga asenok arogoburtem ajak pela jaoba ibaji mepishia metetdaktsür. Ano kasa taruba Deobar jisa asenok youth ministry ajanga fellowship pezü semdangtsü. Taoba ita parnoki fellowship pezü nung, fellowship pezü oa agi tenogo. Aser taruba Deobar ja fellowship pezü-i fellowship pezü semdangtsü. Aser ibaji Yimsem Fellowship nung, Town Fellowship-i sentep bendanga agitsü, Signal Fellowship nung, Sümetem Fellowship lanurtemi sentep bendanga agitsü, aser Merali Fellowship puri, Merali Fellowship nung, Tangkan Fellowship puri bendanga agitsü, aser Longmen Fellowship nung, Yongküm Fellowship-i bendanga agitsü. Anungji lanurtem sentong asoshi, asenoki sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsü. Yasüngsetem nunga metetdaktsüogo asen sanüker ajanga, Home Evangelism and Counseling Ministry ajanga, tanü ya asembaji ata nung, Elim Hall nung toaki, kim lanur asoshi parenting counseling ibaji session ka agütsütsü lir. Anungji kim lanurtem shinoksa azünga lir, shinoksa tejangar lir, nenoki iba parenting counseling ya kanga dang tongtibang asünungji, iba nungji atentsü asoshi, tanü asembaji ata nung Elim Hall iba jagi arutsü mepishia metetdaktsü. Ano HSCMG ajangasa medical camp ka küm 75 tsüraburtem asoshi parnoki ayongzüka lir. Aser iba ya Tangkan Fellowship pur asoshi dang alitsü. Anungji Tangkan Fellowship purtem atema küm 70 tema shinok lir, parnok asoshi medical camp ka 15 August, Independence Day, 15 August nung anepdang 9baji nungi tenzüka nikongdang 2baji ata tashi iba sentong ya agütsü. Anungji Doctor TRE nüngdakertem, tsüraburtem shinok lir, nenoki iba nungji arua agi shilem agira bangla temoatsü asütsü. Doctortemji urology nungi arutsü, dental doctor arutsü, skin doctor arutsü, medicine doctor arutsü, aser general surgery doctor arutsü. Anungji küm 70 tema Doctor TRE nüngdaker lira bangla, aji 15 August 9baji nungi 2baji ata tashi agitsü asünungji, iba TRE bushia arutsü mepishia metetdaktsür. Tenla kar aser teka jenla tenüng nung kinungertemi temeim tenla sen 10,000 agütsüba pela agizüker. Ano aser L. Yimkong Yimchen and family, Aser tenüng nung parnoki tenla asen merjang tera agütsüba pela agizüker, tenla agütsür taküm aser kibong nem Tsüngremi maneni moajang. Tanü ya asenok kiti inyakba ama, shirangertem asoshi sarasademtsüba anogo lir, anungji iba sarasadem agitsü asoshi, Mr. Manan, asenok Mission Director, pa nem mapang agütsür. Tsüngrem o ka yamai azünger. Kechiyong nisunger yimya indang bilembaji tasüba lir, saka tanela yimya atenbaji taküm aser tesünep lir. Amangba purtem jenti, shiluma nem agi tonger, yarita shirangbatem asütsü akok, mesüra bang ano accident balala nung ajurur taneptsü agina alibatem asütsü. Anungji tanep asenok ajaki ola adoka, asen kidanger, asen kinunger, asen yimertem asenoki shirnok sa meteta lir, item ajak asoshi tenüng teshia sarasademtsü. Külemi dang sarasademdi. Kibuba ne nem tenüngsang tutu shimaneni agütsür. Kibuba ne tsünangi sarasadem ka agia. O ne tsünangi shiranga lirtem asoshi sarasademtsü nai maongka agütsü nung, Kibuba ne tenüng asanger, ne tsünangi arur. Alima shiyimya nung bilembaji tasü, saka tanela nung bilemba Kibuba taküm ta nai ashi nung, O Tsüngrem, onok shi temang nung ong yarita liaka, Kibuba, tanela nung onok nem taküm tasen aser tashi tasen anguba mapang ka asütsü asoshi onoki ne tsüngdang ayimtener. Kibuba, tesem balala nung, hospital balala nung, aser yimti balala nung, doctor, nurse teyari bushia oagi, Kibuba, kinunger atianu ajak temulungzür pa koda sütsür na ta aliba nüburtem onoki bilemteter. Nai mulungba süra Kibuba, nai taneptsüba yokang. Joko küm aika yarita yipten nung mejanger, ne tenlaki, temeshi tenlaki munungra, O Kibuba mejanga koi ka lir, item ajak asoshi tanela tasen ka onoki meshitsür. Kibuba nai mulungba süra taneptsüba yokangma ta ne dang maneni mepir. Kibuba, tasütsü wara tulu agi tonger, tashidak tulu agi tonger, anogo mapang dang zünga lirtema aika litsü südi. O Tsüngrem, onoki na nungi tesüneptsüba ka meshitsür ko. O Kibuba, onoki taküm sütsü makok. Doctor, nurse temi mozü tajungtiba agüja nü balutsü akok. Saka taküm yabo ne ket nung dang alir. Anungji Tsüngrem, item sentongtem angateta yaritsü, Kibuba nai taoji agüjang. O Tsüngrem, wara shira agi kanga dang puluba mapang ka lir. Dengue agi shirangba Kibuba, onok maketa dang lira, nai mulungba süra, Israel nunger Egypt lima nung tashidak jenti liaka nai wazüka yua ama, Kibuba, nedak amangba purtem Kibuba nai wazüka yuang. Aser nai yariba, nai anükba angatettsü nai taoji agüjang. Kibuba Yisu, dengue dang masü saka ano tenük wara agi nüburtem jenti kangshidagi. O Tsüngrem, O Tsüngrem, aji oda ne o nung shia aliba ama, tashidak tapu balala osang tamajung jenti na arutsü mapang nung tachidisü atsütsü asoshi alitsü ta asüba iba mapang südi na ta, Kibuba nedak amangba purtem tanela nemshiba, shi nunger nemshiba, shisatsü nunger nemshiba mapang ka südakjang. Aser shirnoksa aji oda taneptsü agina alir, item ajak nem nai taneptsüba yokangma. Kibuba nai jungka adoka aneptsüba ajanga, Yisu na taküm lir, nai mapa inyaker ta metettsüsa, Kibuba nai mapa inyakang. Aser iba tanepba testimony ajanga nütsüng nüburtem jenti ano nütsüng dangi atsür arutsü, Kibuba nai mapa inyakangma. Item tashidak madaka Kibuba ne sentsüwangshi jungka adokang. O Kibuba aser ne temeim jungka adokang. Aser wara shira tashidak tapu balala agi shirangba ajanga, kidang kinungertem, atianutem, metemertem temeimteba tali jungka adoktsü Kibuba nai mapa inyakang. O Yisu, O shiranga alirtem, nendakba purtem ajak asoshi, Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung tebu dang ayimtena mepia sarasademer, saka Kibuba, item ajak ya nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Nükjidongi aniba taküm. Purpose Driven Life kaket zülur Rick Warren-i yamai ashir. Tepela mapangtem nung Tsüngrem tenüngsangang. Tasak mapangtem nung Tsüngrem bushiang. Tesüngjem mapangtem nung Tsüngrem külemang. Trokong timtem mapangtem nung Tsüngrem dak amangang. Mapang ajak nung Tsüngrem nem tenüngsang agüjang ta shia lir. Ano yangi asenoki kodang Tsüngrem oi ashibaji angadangdir yangi, Tanabuba Putibuyang tapu 5 tukong 13, Tenüngsang Ken 9 tukong 1, 2 nung yamai shia lir. Kodang changzü apurtem aser kendenertem Kibuba tenüngsang aser tepela sayuba nung olaka dang ama liasü. Aser kodang parnoki changzü aser laya aser ken kongkitem agi parnok ola adokdaktsü, aser Kibuba tenüngsanga ashi, kechiyong pa tajung lir, kechiyong pa imlibilem teti lir, idangji kiji, oda Kibuba kiji mepet agi asüng. Ni kü mulungjang ajak agi na sangdi, O Kibuba. Ne tesüngmangtsü mapa ajak indang ni ashitsü, na asoshi ni tepela agi ken tendi, ne nüngsang ken ni tendi, O tamatiba Tsüngrem. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Tanep ni Yisu meimer aser Tsüngrem tenüng asangtsü kanga dang tetemsü ta iba mulungjangji bener külen tanep Yisu meimba amangba purtem koika pa külemtsü aser temulungjang nung tenüngsang tepela bener arur tanep yangi pela süda mena lir. Nenok ajak Yisu Khrista tenüng nung aser Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga pela agizüker. Aser ano yamaji media platform nungi ajirtema, tanep nenok yangji nungi sa ajiaka sa Tsüngremer temoatsü nenok dena alitsü ta yangi mena alirtema junga sarasadema iba tekülem tenzüker. Asenok lokti kanga dang, tanü ya kanga dang anogo tajung aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji kanga dang tetemsü lir. Aser tensa tia ajak nung Tsüngremi asenok anibaji kanga dang tesüngmangtsü lir. Bilemdang aorang Tsüngremi asenok meimba ya onsara nungji tanep lokti yamai shiner, Kibuba ne tenüng asanger ta ni kodang shidir lokti hallelujah ta asenoki ashitsü no. Asemben shidi no, Kibuba ne tenüng asanger. Kibuba ne tenüng asanger. Kibuba ne tenüng asanger. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tanep sentong tatsü yamai, sentong anir, Mrs. Alila Longchar. Onük tindang mulungjang tenla nung ajemdaker asen sanüker Reverend Kika ajanga Tsüngrem osang abentsü, sarasademtsü Mr. Obang Longchari, lai azüngtsü Miss Rongsenla, aser choir ajanga ken tajung ka asenok dangi bena arutsü lir. Anungji tanep asenok ajak temulungjang nung tenüngsanga aser ajemalua iba sentong tenzüka asenok i külemi Tsüngrem nem tenüngsang agüja tenzükti ta iba tayongzükbaji tama agütsür. Asenoki ken züngdangba 177 lapokti, 177. Iba ken ya tener külen Mr. Obang Longchari dang sarasademtsü asüngdanga atar. Ken züngdangba 177, ne temoatsütem züngdangang. Lapokra asenok ajak külemi noktaker den. Taküm yipru timtem alita, ajak samara manai bilemteta, ne temoatsütem kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, temoatsü kaka züngdanga, Tsüngrem inyakba repranga, temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Shisa pulu khuret bener na lirma, ne kangki chitare ta bilemteta, Khristai nangzükba rongsen bilemtanga, kotak nung ne sempet aser kotaki, rongsen agi kotak ama litsütet. Temoatsü kaka züngtanga, Tsüngremi inyakba rapranga, temoatsü kaka züngtanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, lendong tulu tila nung mulung tajung, ajak nung Tsüngrem lirtsübo ateli, ne arishi peyongtsü rular teli, tesünep teyari nung alitsü, temoatsü kaka züngtanga, Tsüngremi inyakba rapranga, temoatsü kaka züngtanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Sarasademdi. Onok dang teti aochia meima aliba Oba, iba anogo tulu ozü arogo nung ne nem tenüngsang agütsüba sentong onoki amongdang, ne dak amangba pur koinaka, ne temeshi kilemboki aita, na külemtsü arua lir, onok ajaki Kibuba ne tenüng asanger. O Kibuba, ne tenüng asangtsü kanga tetemsani. Kechiyong, ne dak dang onok alir, arakzür, aser ne dak dang onok taküm lir. Tematiba Oba, Yisu tenüng nung dang temenen tatokba lir ato. Yisu tenüng nung dang onoki tekümtet ngutet. Hallelujah, Kibuba, ne tenüng asanger. O tematiba Oba, tanü iba telongjem nung tende südadang, Kibuba, kimokertem, tenter rokotem, aika dang pei kidang lirko. Nai parnok dangi anisüngzük, tashi balaka nai parnok dangi yokangma. Ano aika dang Kibuba, mangyim tia nung lirko, nüksü makong ano Kibuba, temulung nung tajepba agi sünga. O Kibuba, nai parnok nem tesünep yokang. Parnok dangi Kibuba, nai tashi balaka yokangba. O tematiba Oba, tanü onoki iba Thanksgiving Sunday sentong, Kibuba onoki yangi akia amongdang, O Kibuba, nai onok koda meimer, nai onok koda aochir, nai koda onok nüngdaktem ajak peridaktsür, item ajak bilemteta ne tenüng asanger ako. Taji tajemba aben süshi, aser onok taküm nüngdak tilatiba nungi tulutiba tashi, Kibuba nai peridaktsür ato. Nai onok dang kechiba, kechisa Kibuba magütsü mali. Nai ajak agütsür ato. O Kibuba ne tenüng asanger ni, O Kibuba taküm Tsüngrem. Aser tongtibangsa O Kibuba, nai onok temenen nungi kümzüktsü asoshi, ne chir Yisu Khrista alimai yok. O Kibuba, temenen onoki mokokia alidang, iba sempet tulu Yisu Khrista nung Kibuba, nai onok nem moatsü. Shirnoki Yisu dak amanger nai parnok nem, Kibuba ne chir akümtsü asoshi, aser külem Kibuba Yisu senmanger akümtsü asoshi, Nai iba taochi tulu agütsüba asoshi, O Kibuba kanga dang pelar akok. O tematiba Oba, saka onoki aiben züza dang lia toker to Kibuba. Nai agütsüba temoatsü dang onoki ama toker. Nai koda onok Kibuba lendong nungi kümzük, koda tasüba nungi kümzük, koda accident nungi kümzük, onoki makoktsüsa tia tamajung nungi kümzük, onok taküm lidaktsüba. Oh Lord, we all take it for granted. Odang angutsüla angur taser onoki züza dang alira to Kibuba. Aya Kibuba, onok dang tatok agüjangma Kibuba. Tanü nungi shir O Kibuba Yisu, onoki ne temeim angatettsü, aser item ajakji temoatsütem, ne temoatsütem temulung nung onoki bilema ali nungbo, O mapang ajak nung Kibuba ne tenüng asangtsüba sür nung onoki ama tokera to Kibuba. Iba temulung jangji Kibuba melenshijang mano. Temulung tasen ka nai agüjang mano, ne tenüng asangtsü asoshi, O Kibuba, nai yariangma. O tematiba Oba, ne taochi osarago. Alima reprangdang Kibuba, tesüngmangtsü timtem lir. Anüngba ola agi Kibuba joko aika nung atoker. Ano koshia timba timba akümer Kibuba Yisu. Tzümetsüng mi agi tesüngmangtsü Kibuba. Rara agi alima ya joko mesüng jemtetba lima ka küma tokogo Kibuba. O item ajak agi, na joko yakta arur ni ta onok dang sayudang, onok saksalema alitsü, renema alitsü Kibuba, ne dak amangba purtem temulungjang nai renemjangma. O Kibuba, tanü iba nenem tenüngsang agütsüba tekülem ya tenzükdang, na onok den tenangba nung Kibuba Yisu, ochi nung aser tanela nung na külemtettsüsa, nai onok ajak renemjangma. Sentong nung kechisa bena arua lir, item ajak kaken kaken ta agidang, tanela nung agitettsü. Onok yangi sentepa aliba purtem ajak temoatsü angutsü nai yariang. Tongtibangsa, Kibuba ozü sanüker, Kibuba pai ne oa bendang, nai pa amshiang, nai pa jungketjang, aser onok ajak Kibuba, iba ne temeshi ki nungi temoatsü tulu ngur aotsü Kibuba nai yariang mano ta. Tang nungi shir iba tekülem ya ne ken nung dang bendanga dang agüja sarasademer, saka teti Oba nai mulungba madangsang. Amen. Kanga dang pelar. Asenoki iba mapang nung tenla bendenba mapangji agidi aser iba mapa inyaktsü asoshi asen sanüker Reverend Aiwa Tijamir dang asüngdanger. Sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, ne tesüngmangtsü yimli bilem, ne temeim aser ne temoatsürtem asoshi onoki ne tenüng asanger. Taküm tajung na onok nem agütsü, ne dak amangtsü maongka na onok nem agütsü, ne chir ka nai onok kümdaktsü, aser Kibuba, anema toktsür ne dang külemtsü asoshi maongka agütsü, iba den ano ne dangi tenla benarutsüsa alirongsen nunga nai moatsüogo, ne tenüng asanger. Tanü Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi, ne temoatsütem züngdanga ne dangi tenla tajung benarua tepela lemsatepba anogo lir. Amangba purtem shinoki, ne dangi, ne temoatsü züngdanga, pei tamang yari tenla tajung bena arogo, na angur, iba tenla nai agizükang, meshitejang, aser shinoki tajung tenla agütsür, nai parnok taküm moajang, rongsen sa mesü kasa, temulungjang tenla onoki ne dangi bena arur, taküm tenla onoki ne dang bena arur, mapang tenla ne dangi bena arur, tekülem tenla ne dangi bena arur. Tsüngrem tekülemertem ajunga nai moajang. Tsüngrem ne ket nung dang bendanga adokja, tenüngsanga, ne temoatsü mishir Oba ne mulungsang. Amen. Asenok ken ka tena tadi, ken züngdangba 255, hymn number 255. Anepdang ajungdang aser nikongtsütsü, onoki Yisu temeim oruti. Alu arutsü nung tsükbendemtsü aita, tsükjung bener mela teba aruti. Amena bener, amena bener, pelateba aruti, Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelateba aruti, Khrista nem bener. Sangwa amang aser tatsüktema kolong, tetsübutsü makai temeim aruti. Aluru amanga tatemji aruta, tsükbong bener mela teba aruti. Amena bener, amena bener, pelateba aruti, Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelateba aruti, Khrista nem bener. Kibuba asoshi timtem sütabuti, aiben aser mapa amajungsaka. Pa mapa renemdang pai asen ajatsü, tsükbong bener mela teba aruti. Amena bener, amena bener, pelateba aruti, Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelateba aruti, Khrista nem bener. Asenoki tang Miss Rongsenla, lai azüngtsü aser lai Mezüng Putibuyang 29, tukong 10 nungi 19. Mezüng Putibuyang 29, tukong 10 nungi 19 tang azüngtsü mapang agütsür. Mezüng Putibuyang 29, 10 nungi 19. Aji asünung mungdanger ajak madang Davidi Kibuba moaja ashi, O Kibuba, ozü tebu Israel Tsüngrem teti tatem maka, na temoatsüba sang. O Kibuba, oluba aser ain, sentsüwangshi, takok aser aküm tuluji na meyong lir. Kechiyong anüng nung aser alima nung aliba ajak na meyong. O Kibuba, yimliji na meyong aser ajak madak na tekolak ama ajungketa lir. Rongsen aser tetushi na nungi arur, aser nai ajak madak yimsü aser. Ne ket nung ain aser tashi lir, aser tulu kümdaktsütsü, aser ajak nem tashi agütsütsü ne ket nung lir. Aser tang onoki ne nüng asanger, ozü Tsüngrem aser ne sentsüwangshi tenüng asanger. Saka yamai mulung bena, onoki tenla tetsüsa nia shiba, aser kü nüburtema kechi aka? Kechiyong oset ajak na nungi arur, aser na meyong tang onoki ne nem agütsüogo. Kechiyong ozü tsürabur ajak ama onok ne madang ainertem. Alima nung ozü arishi aküm ka ama tang, aser kecha teimlatsü mali. O Kibuba ozü Tsüngrem, ne temeshi tenüng asoshi ne nem ki ka yanglutsü, jenti onoki bendena akaba ya ajak ne ket nungi aser ajak ne meyong lir. Ni metet kü Tsüngrem, oda nai temulungjang tendanger aser tindang mulung sentsü nung pelar. Kü mulungjang tindang agi item oset ajak mulung bensa agütsüogo, aser yangi aliba ne nüburtemi mulung süa aser pela shishia ne nem agütsüba ni nguogo. O Kibuba, ozü tsürabur Abraham, Isaac aser Israel Tsüngrem, teti asoshi nübur sentong aser temulungjang nung tebilembatem iba amai yujangma. Aser parnok mulungjang ne tsütsülen yokdakjang. Kü chir Solomon nem ne temelabatem, ne kulitem aser ne telatet ozüng ajak benshia, oda ni renema yutsüba agi pai chuba kechi yanglutettsü tapensa mulungjang agüjangma. Pa o ajanga asenok ajak moajang. Lai kanga dang talang saka kanga dang merüka aser jangja telok dang zünga sayu nung kanga dang pelar, Tsüngremi ne taküm ano talidang moajangma. Asenoki iba mapang nung taba Duncan Choir ajanga ken tajung ka angashitsü anungji tang iba mapang nenok nem agütsür. Ken yamai saka bushir, teka matembaji kanga jangar matem ka angago anungji asen ya noken tashigi maloktsüdi ne. Tesüiba aki mapangtem nungbo kentem, choirtem dang kanga dang monotonous dang bushir tener saka tangbo kanga dang taba choirtemi kanga dang creative sa aser idea balala amshia lokti taküm küm tebiyong kanga dang asenok ken ajanga moaja arur, anungji asenoki choir dang kanga dang peladi ken ka bushitsü kanga temelabo masü. Anungji choir member ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür, Tsüngremi ano nenok sempet taküm maneni dang pa sentsüwangshi asoshi amshiang ta arogoburtemi sarasademtsür. Asenoki onük dangi meyipdi, Tindang Mulungjang Tenla mezüng Putibuyang 29:17 nungi ajemdaker asen o jembir Reverend Kika Jamir ajanga asenok dangi osang benarutsü. Anungji parnok dang asenok ajak ken saksalema nokdaka tadi. Ajak amentsü. Thanksgiving Day salem tulu arogobur ajak dangi abener. Tenük wara ka dang sashia liba mapang ka lir. Tongtibangsa schooltem nung tanurtem parnok nungtepa mener, aser iba jajanga tsüaburtem tashi kibong nung menatepa arubaji tang ya kanga dang sashia lir. Anungji asenok ajaki kanga dang kümdanga dang alitsü merangdi, lokti nung asenoki memeteti dang salemer asen tenük nungji kongshir. Aser aji shibadak wara ketali pa tenükji aji anak ner sebai paji tenükji teti dang monokshia lir. Teben jagi. Saka aji nai la pa den salemer idangji memeteti na salemer teben jagi ne tenük nung kongshitsü na tang ano ner kidang aji proktsü ta asür. Anungji asenok ajak kanga dang kümdanga dang lidi. COVID-19 mapang ama to dang asenok kümdanga litsü merangdi. Oda tebang agi pelar ta ashitsü, anema lir ma ta ashitsü. Aser nisung ka agi, nisung ka ribo ya mei ta aser. Kecha masü aji, ajia ta. Asenok ajak kümdanga dang alitsü merangdi. Aji mesüra bang, tekülemi atar malitsü, school ya aor kata malitsü, tenükji ashiba agi, kanga tekümdangtsü mapang ka lir. Choirtemi ken tajung tenogo, kanga temoatsü angur, Tsüngrem tenüng asanger. Ni tanü asenok den agüja aliba, onük nung ajemdaktsüba laibaji. Mezüng Putibiang 29 tukong 17. Tindang Mulungjang Tenla ta asüba onük agizükba laiji züngdi, tukong 17. Ni metet, kü Tsüngrem oda, nai temulungjang tendanger, aser tindang mulung sentsü nung pelar, kü mulungjang tindang agi, item oset ajak mulung bensa agütsüogo. Aser yangi aliba ne nüburtemi mulung süa aser pela shishia ne nem agütsüba ni nguogo. Tsüngrem o azüngba ajanga tangashirtem ajak moajangma. Tsüngrem dang taochi meshia, Tsüngrem o angatettsü tashi koda ni sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi ne tenüng asanger. O Kibuba, ne temoatsütem zünger mezüng dang maidang, ozü tendak agi anguba manguba aika dang, temalen telunglen aika dang, O Tsüngrem, item asoshi ne tenüng sanga, ozü jenti, rongsen jenti benena yur. Tanü onoki ano onük nung, iba indang asadang ajemidang, Tsüngrem Tanelai onok nisung shia ya nai sayuangma. Yisu Khrista tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademdi majunga nai mulungba madangsang. Amen. Tindang Mulungjang Tenla. Aser iba indang lai azünger ya kanga dang junga züngogo. Tindang Mulungjang Tenla ya temulungjang ajunga agi ta shidi. Telaba, temulungjang telemdang agi masü. Ano iba nung külemi, tindang mulungjang tela ta kodang sütibai, mulungso tela. Ochi mulungjang agi telaba. Tsüngremi moatsüba yari telaba ta angateti asenoki. Tindang mulungjang telaba ina. Oda ano ni shiner, Tsüngremi moatsüba yari. Moatsüba nungi masü moatsüba yari. Asen tekabu nung aliba yari. Telaba dang jaji. Tindang mulungjang tela ta asenok nem tali angatetdaktsür. Kechiba tenüngsang tela. Kolosi 1 tekong 16 tekong 20 yangi Tsüngrem o yamai shia lir, kechiyong, kotak nung, aser alima nung, ngutetba aser mangutetba kechisa lir, chuba menen süshia, aintem süshia ajak pa asoshi yangluogo. Hallelujah. Tiyanglubatem ajak Yisu Khrista ajanga Tebu Tsüngrem den putetba telatsü asoshi, alitsü asoshi yanglua ta Tsüngrem o nungji ashir. Alima nung aliba oset ajak ta ashir ja, ajak pa asoshi yangluogo. Tsüngrem asoshi yanglua ta ji. Dimapur town nung aliba amang paburtema Tsüngremi jenti moaja lir ko. Aser iba oset ketdangsüba mapangji, pa chir Yisu Khrista ajanga Tsüngrem den putetba, tindang mulungjang telabaji, ibaji lir. Tindang mulungjang telaba nungji, pa den putetba alibaji tongtibang masü no. Meputetba pur aika dang alitsü südi. Ano putetba aliba pur aika dang lir. Hallelujah. Tsüngrem tenüngsang di. Pa den putetba alitsü koda tenüngdaktsü lir. Mezüng Putibiang 29 tukong 2 nung ya, Dawid chubai, Tsüngrem ki asoshi ni akokba tashibo bendentsüogo ta shia lir. Magütsü ni masü, tindang mulungjang agi pai agütsüba indang ashir. Oda tashi ajak agi aji na, ni akokba tashibo ta asübaji. Ano jaji, agütsüna dang, mulungsua, tindang mulungjang agi, pai Tsüngrem asoshi telaba indang ashir. Tanü azüngba nungji tukong 3 nung ya, Mezüng Putibiang 29 tukong 3 nung, ni kü pei hon taribi, teri züngdak aliba kü Tsüngrem ki asoshi agütsür ta shi. Teri züngdak aliba ta asübaji aji, pa atema security yua aliba. Security. Asen koda masü dang kümzüksa asoshi yua aliba. Yarisa atema yua aliba. Iba nungjagi agizüka agütsüba ajaji, na? Hon aser taribi, teri züngdak yua aliba, kü Tsüngrem ki asoshi agütsür. Dawidi Tsüngremji dang security ayu nungji, pa alima shi nung, olura akaba kechisa ali, ajia agizüker, Tsüngrem ki asoshi teladak agütsü ta aser. Hallelujah. Emergency, kibong atema yua aliba, chuba yimli atema yua aliba, rongsen nung ya agütsü ta jaji. Asenokia temulungjang ajunga agi Tsüngrem nem tepela tulu nung, tindang mulungjang agi yamaji agütsübaji, magütsü ni masü, sa, tejangraba tulu nung agütsübaji, Tsüngremi ibaji aginer. Tindang mulungjang tela koda jangratemtsüka lir. Onük nung, Dawidi ashi, kü mulungjang tindang agi item oset ajak mulungsua agütsüogo. ta shinerbaji. Tendang mulungjang agi pai tela nung, pa mapang nung Tsüngremi kanga dang moatsü. Israel lima nung küm 40 tashi azük aru nung, yimchi yimjung nung, pa mapang nungji temoatsü ayima süng. Tendang mulungjang agi telaba nungji Tsüngremi tesüngmangtsü moatsür aser Tsüngremi idakji asenok dang pelar. Saka mindangi lirabang temoatsüji tesama dang samar. Business nisung kati pai testimony tanü ama tela kidang noktaker ashibaji, Khrista majurudang business inyakba nung aruba sen ajakji süngden nung dang inoka yong. Tela mapen, mapang tazüka li praribangdang, sen ajakji shibuji adoker liasü ta shibu. Iba sülenjang pai tela bentsü mulungtet, Tsüngrem dang telatsü mulungtet, tendang mulungjang dangi shilang, loss ka ajurur külen, tesama ka ajurur külen ang, Tsüngrem tsüngdang tendang mulungjangji kanga dang tongtibang masü no. Tsüngremi ibaji aginer. Pai moatsüba yari nungi telabaji tendang mulungjang ato, Tsüngremi aji aginer to. Dawid chubai pa nüburtem nem tayongzükba ka agütsü telatsü asoshi. Aser ibaji tukong 5 nung, Mezüngbuba Tibiyang 29:5 nung shia lir. Shibai mulung süa pei sasa, tanü Kibuba nem bendanga agütsütsü ta ashi. Aser iba mapang nungji pa yimli nung arkodongtem, tongtiburtem, ketdangsürtem ajaki külemi longjemer honsen mi-10 agütsü, taribisen mi-10 agütsü, sentilong jenti agütsü, diamond ta asübatem ya, prangshiba jenjang kaketba lung. Idangji pa yimli nung nübur ajak pelatep ta asü. Tsüngrem tenüng asangba mapang liasü. Tendang tela nung nüburtem pelateper, aser iba nung Tsüngremi pelar. Dawidi Tsüngrem tenüng sanga ashibaji, tanü azüngba lai nung, O Kibuba, oluba, ain, sentsüwangshi, takok aser aküm tuluji ne meyong. O Kibuba, yimlijia ne meyonga ta tukong 10 nung ya shia lir. Yimli süra, tanü na chuba meden nung mena alibaji Tsüngremer yimli ka masü no. Tanü na government job ka ngua inyakbaji Tsüngremer yimli ka masü no. Na tanü private sector ka nung inyaka alibaji aji Tsüngremer yimli ka masü no. Tanü na farming balala lapoker, business balala lapoker alibaji Tsüngremer yimli ka masü no. Na hajira otettsüsa, tezüng teben shitak yutsübaji aji Tsüngremer yimli ka masü no. Na hajira obaji ngur nok ne bener tangari nükshia branger, mijajateter, marakzüteter aika lir masü no. Asen position yari, Tsüngremi koba tashi asenok nem moatsü, iba nungi tendang temulungjang tela adoka, Tsüngrem dang telatsübaji kanga dang tongtibang. Chuba menden nungi pa dang telatsübaji kanga dang tongtibang lir masü no. Tela agi Tsüngrem tenüng asangtsübaji kanga dang tongtibang. Tanü asenoki yangi action agi, sign language agi, meyipaji angur. Aji kechiba, mangashirtem lir, mejembitertem lir, parnok asoshi meyiper. Saka naibo jembiteter to, asenokibo angashir to. Ibaji kechi atema tela bentsüla ja. Tsüngrem naibo ni jembitetdaktsür, naibo kü nem angashidaktsür. Iba atemaji danga Tsüngrem dang tela agütsütsüba aja. Ter shilemjibo Tsüngrem meyong lir. Saka na, nenem taküm tebiyong chiyonga alitsü atema, business ka moatsüba, nenem job ka moatsüba atema, tela benangjang. Alu yimertem ya pa yamaji abener to. Maibo arudang, ludi arudang, na. Mesüra bangla küm tsüngda nung Tsüngremi moatsüdang, koda mo alu yimertem ya bener, Tsüngrem tenüng asanger, pa sentsüwangshidaktsür. Asenoki yamaji tindang mulungjang nungi Tsüngrem tushia alitsübaji kanga tenüngdaktsü ta angateter. Dawid chubai teladak Tsüngrem tenüngsanga ashi, rongsen tuluji na nungi, saka yangmi mulung bena onoki telatsüsa ni ashiba, kechiyong osen ajak na nungi arur. Nisung nungi masü, oset ajak ya poktetdakji Tsüngrem nungi arur. Tsüngremi magütsüra, mangutsü nung koda. Mapang ka nung, Hindu nunger ka temulung meyip. Tebu jagi pa temulung meyipa arudangji, Nagalimai meyoktsü, mesüra pa tamangba yimsüng nungja meyipdaktsütsü, mechi nung, an from ka lapoktsü. Sen aikati lapoktsü, pa Khrista yimsü mamangdaktsütsü atema. Ta asünung, ana dakji from nungi süadok ta asür. Tsüngremi pa dang lesson ka sayu. Anungji pa tanü bena ano tiptem ani süngzük makai. Tsüngrem asoshi sa, tebui yamaji mesüka ka, pa meyipa adok. Moatsübaji Tsüngremi moatsür ya. Wara mapangja Tsüngrem tashi nung, kümzüka aliba mapangja Tsüngrem tashi nung asüng. Anungji, rongsen aser tetushi ajakji Tsüngrem nungi arur ya. Meimchiri ama mao inyakba agi masü. Saka Tsüngrem tenüngsanga, Tsüngrem taochi angateta, tindang mulungjang nungi pa dang tela alibaji, pa den sendaktepa alibaji, kanga dang tongtibang ta angatetdaktsür. Rongsen madak Khrista kibur. Dawid mapang nunga, chuba mapang nung, farmertem, alu yimer aika dang, kisi shiru alu ayimertem, ali nungi tsünü semongtsü adoka, item alu yimertem aika dang liasü. Aser chubai kodang shinokisa telatsü ta ayimoktsü. Alu yimertemi telatsü atema jenti benden. Aser iba nungi tela agütsüba mapang liasü. Aser alu yimertemi san lua yimba nungi, aser shiru tapu balala metsüba nungi nai, nashi pongji mi ka, san tebong mi ka, san jano mi ka ta ashir ya, tela dagi bener arubaji. Nashi pongji mi kaji bilemdangjo. Taba tela kima ya masem sama dang odang. Aser mi ka jagi metsü meshia asünunga, teshi nemenemji aika dang alitsü to, san tebong mi ka. Saka item ajak jagi tur nem dang kümdaktsür, Tsüngrem madang tela dagi bener arudangji, Tsüngrem sentsüwangshidaktsü. Tanü Tsüngremi asenok nem kechisa moatsür? Ak, an, nashi, angutsü to nungi, mesüra bangla, kisi shiru tapu mi na, ali rongsen süngjang lijang aika dang asatepa ola adoka, shirurtemji, kari nungji poa bener, tela kimaji ka arudangji, reception-i bener arudangji, Tsüngrem sentsüwangshidaktsür masü no idakji. Tsüngremer creation temji angudangji, nisungtem pelar, Tsüngremi yamai moatsür no ta angur. Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Asenokia Dawid mapang nung telaba amaji telati. Tsüngrem sentsüwangshi ya asenoki ali telung nung rembanger meyuli. Telatsü kanga dang tenütsü. Sensaker kibong ka liasü. Alu yimer kibong. Yimdakji parjisa sensakba. Saka alurua mapang arudangji, pari telabajisa teimba. Asenoki ita shia ita sena angur, ita sena chirbong. Alu yimer küm nung tsük ta asübaji ken dang aji. Saka aitemsi pari benarubaji teimba. Sensaker sanger benarubaji. Nüburi meteta aküm. Idakji Tsüngrem sentsüwangshi ka lir masü no. Items balala beneba nungji, Tsüngremi asenok nem moatsüba nungi, pa sentsüwangshi atema aja ya. Itemji jungkai adoka asenoki tela madangi benarudang Tsüngrem sentsüwangshidaktsür ta angateter. Tindang mulungjang tela, Tsüngremi anogoshia asenok nem akiner. Tanabuba Sapulem 24, tukonga 24 nung ya, Dawid chubai mapang ka nung, ni angati anguba Kibuba kü Tsüngrem nung tela magütsütsü ta ka shia lir. Ni angati anguba nungi kü Tsüngrem nung tela magütsütsü. Pa ya kechi asüdang jembi. Kodang Israel nunger madak wara tulu to liasü. Mirjang ter ta shiasü. Moria tenemi pa tela sadema to. Aser Moria tenem nungji, oda, ali ka, ali züktsüla. Aser idakji tela nashia sana benarua tepsettsüla. Anungji pa idakji aruna, ta aser idakji ali kibur ka tenüng agi Moria tenem nung, pa dang nungi iba ali tila ka alizükbai, nashia alizükba asenoki angur. Saka mezüngbo alidi ta asüdangji, aruna jagi pa dang tela sadema na angati agiang ta shi. Kecha masü to ta. Saka Dawid chuba ya shi, ni angati anguba nungi Kibuba nem tela magütsütsü ta shi. Pa meranga inyakba, pa asentsü yima inyakba, koba pai ajangtet, pa mulungjang nungi adokba nungi, tindang mulungjang nungi adokba ta waji. Pa mulungjang nungi adokba nungi yang telatsü. Aruna dangji pai thank you ta shia litsü. Saka pai ashir, ni angati anguba nungi magütsütsü tela. Tsüngremi kü nem moatsüba nungi dang tela jagütsütsü ta shi. Indang indang adang. Tela yabo, Tsüngrem madang seret ozükba ama lir. Nai tindang mulungjang nungi tela süng masü, Kibuba tsüngdang ibaji züngdanger. Dawid telaji bilemdangang. Ni kü dak nung ya adokba kiang tela jaja. Nai agütsü nunga ajibo nung, ni kü dak nung ya adokba ang tela ja ta. Aruna dang pai shitetba joko ta. Tindang tela, pa asentsü yima inyakba tela. Aser yamaji Tsüngremi asenok nungi akiner. Pai, taribi tenem agi, ali tila ka alizük Moria tenem nung. Idakji nashi ali. Ta aser, tela, Tsüngrem nung tela jagütsü tarong telaji. Aser iba mapang nung, Israel nunger madak aru ya aliba ajak waraji anena adok. Tindang mulungjang tela jagi nüburtem kümzüker. Tsüngremer lima kümzüka ayur, Tsüngremer arogo kümzüka ayur. Anungji, Tanabuba Korinti tukong 12 nung, kechiyong tamasa mulung süa lira, iba nung, makaba yari masü saka akaba yari pa tela Tsüngrem tsüngdang agizüker. Akaba yari ta ko. Tsüngrem tsüngdang pa tela agizüker. Tanü asenok telaji, akaba yari süng masü. Tsüngrem o nung ashir akaba yari nung ya agütsü ma ta ashir ja. Ni amanger aikati, akaba yari nungi agüja litsü. Aser yamaji asenoki Tsüngrem sentsüwangshi atema agütsütsü kanga tenüngdaktsü. Harv Rinkel, ken mejemer. Pai, kü senti honaki yang, tera ka manüngzükli, kü mapang ajak akir, ne nüngsang sangdakjangma ta temba koda. Ken mejemba dang masü, Harvey Clay, pa senti oset ayuba, hon taribi ayuba. Pakoska, koba nung article oset 50 tashi liasü ta sü. Ai tokzüker, tela kidang benarua, mission mapa atema amshiang. Tsüngrem nüngsang atema amshiang. Ta. Ken nung tanga den masü saka pai mapa agi inyaka toktsü. Yamaji tanü asenoki ken atenba nung külemi, Laishiba den pa o atalokja asenoki tindang tela mapang ajak nung, tanü Thanksgiving ano nung masü. Saka küm nungi küm aodang, ita nungi ita aodang, Tsüngrem nung tenüngsang telaji temulungjang tindangba nungi Tsüngrem dang teladi. Tsüngremi iba purji bushir. Tsüngremi momoatsü manitsü. Anüng alima dak Kibuba temoatsüba Tsüngremi tanü yangi mena aliba pur ajak pa o angashidem moajangma. Amen. Onok ya kinaba ama, asen sanükeri, asenok nem kanga dang Tsüngrem o tajung, Tsüngrem o taret angana agütsüogo, asenok ya aji asen mulungjang nung agizüker, asenok ya shisadanga, iba Tsüngrem o, iba kidang nungi bena aotsü, sarasadema ayongzüker, Tsüngremi asen sanüker tali ano, maneni dang moajangma. Maneni dang lepshia, sentong nung ata lir ajaki shilem kanga dang junga agiogo, nenok ajak dang kanga dang pelar, ano talisa yangi süngji kongrobori, sentong balala nung kanga dang junga, ki tebur junga yangutsür, anungji tanü asenok kanga dang jangartema mener, parnok creative ajanga, anungji süngji kongro telokpur Tsüngremi tali dang moajang. Asenoki tatem küma ken ka tendi, ken züngdangba 133, 133. Ken züngdangba 133, Kibur kü taküm agiang. Asenok ajak külemi noktaker iba ken ya tendi. Kibur kü taküm agir, aji ne meyong küma, ne temeim mapa nung, nai kü teka amshia, nai kü teka amshia, kü tetsü na asoshi, teka rali tajangma, kü ola nai agia, kü chuba kü tendakjang, kü chuba kü tendakjang, kü senti hon agia, tera ka manenzükli, kü mapa ajak agir, ne nüngsang sangdakjangma, ne nüngsang sangdakjangma, kü mulungba agia, aji kü meyong masü, kü mulungjang agia, yangji na yimsüsangma, Tatem sarasadem telok ta lir, anungji asenoki külemi dang longjemer onük ka na lemsa sarasademdi. Asenok taoba mapang Bible study liasü, aser ni second day anepdang atemba mapang Tsüngremi kü mulungjang nung kanga dang tesüiba mapang dang Tsüngremi aniba to bilemtetang mano, tenüngsang agüjang mano ta aiben kü mulungjang nung jembi, aser speaker-i jembidang to kanga dang temulungjang nung kongshi, itemji lemsatepba liasü. Anungji ni kü sasa Tsüngremi ajungba moatsüba yariba lenaniba atema ya pa nüngsang meperidaktsür asüng ta ni ibaji kanga question sa Tsüngrem dang tatok meshiba mapang ka liasü. Anungji asenok meimchir dang sünung aiben asenoki nemnem shimneba nung timba mapang indoker saka Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ya kanga apar asüng ta aji bilemer. Anungji tanep onük nung tindang mulungjang agi Tsüngrem nem tenlatsübaji asenok rongsen dang masü saka taküm tenla sarasadem ajunga agi mokoroi pa nem tenüngsang agütsüba taküm kaka asütsü. Tsüngrem dang shia asenoki sarasademdi. Dawidi sarasademba ama kü dak temulungjang temerük aser shitakba asen den shi tanela poktetdakjang ta shia asenoki sarasademtsü aser Tsüngremi iba tekülem tepiyong Tsüngrem temoatsü nung aser Tsüngrem Tanela Temeshi asenok ania sentong balala agidang asenok moatsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja külemi longjema sarasademer tatem akümtsü asoshi asen sanakerang asüngdanga atar. Kodaker Tsüngrem, hopta piyonga Thanksgiving program asoshi arogo nung mazüngi, ne nüngsang tela bentepa ta arur. Tanü ano Kibuba ne o nungi shisadanga, tindang mulungjang tela asoshi onoki ne o nungi angashiogo. Jenti moatsüba den ne oa moatsü nung, kersina ajak asoshi na tenüng asanger. Rongnentsü ama iba taküm o yagi mapang ajak nung Kibuba onok kümzüka anitsü. Ne tatemba amangba pur taküm kibong shia aniang. Senshia ozü na onok den liang. Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademi temajunga nai mulungba manang sang. Amen. Kümtetang.